Keluarga. Parkongan tu ane. Marasa kopi le? Marasa. Marasa raka kopi, Indo'? Par, kunna kana siapa kung? Aku mana mana ni, nak tu boyos pindah kamu mana? Tahan. Yar. Sini. Oh, ini, Yar. Ini, Yar. Oh, Pak Desa. Namanya kita orang saudara, tahu. Namanya kita orang saudara. Selamat Natal dan Tahun Baru. Selamat Natal, Nek Buang. Selamat tahun baru. Selamat Natal dan Tahun Baru. Iya. Semoga panjang umur, salam sehat. La sitamu pagaku, nah ternyata kamu siapa paling sebe? Lebih sering kamar kungka. Halo, selamat tahun baru. Kepondangi Mama Maria. Ke bayar kumpa. Iya. Apa ri? Ndak tahu tadi, Oma, ada mereka itu. Ya, terus. Oh. Ya. Sudah. Oke. Malas tu kile, ha. Tuh. Oh. Tae' bisa barangi. Dapat lagi, Pak, bondingan. Woi. Ya. Pare. Dipasulo-sulo tang pa'de-pa'de. Tonna dipalumbang langi' diampa' kuli'na padang. Naranai torro angganna lipu sanda kasalle. Tabe' bulan ma'dandan siman rara ma. La untanda tasikki ada' natanan tallang nene' tapu nene'. Langngan la untete mala. Tambane baka dio mai to dolo kapuanganta. Kepada la tibungka' inde dandanan sangka', pada la tikillang inde dandan palelean, dandanan sangka'na ada'na rampena tampu' paleleanna sangka'na kabotoan. Nang tene palelean lan uda. Rekke ulunna salu kalua' tiparitikna minanga lambe'. La dipatiran sangka' situru' alukna sura' madatu. Na dipabendan rambu apinna dio te tarampak banuanna, na dipatunanna ro'tosan lelotingna dio te tampang parayanna. Kumua sampa' bating namo tondo' pangngo'tonan mariona, natendengki' talang anta lu langngan ra'dan sipembuleanan. La unnala tonglo nasugi' lolosunna ianan anta susi te mai nene'ta ra'dan turan to dolota. Kumua tontongki' la sangkutu' banne nenne' sangboki amboran tasangdunduan pindan sangirusan gori-gori. Berikutnya, passuling sola to ma'marakka. Kiki le. Iya. Iya, dapat. Iya, Polan. Kota ulang. Lo, kita main dapat ya. Ada ni abai dai masolan tedong. Abai misa ada un dete di. Dipake ma'karurusan. Na nangka ditibo kota, oh, ditibo tedong. Oh, dolo bai le. Dolo bai. Tu manda'mo sulen karara'na dao te alang di Bando Rara', dao pani to disembang sola landa' sioyoka. Pakapatabe' lako angganna te mai to tontong ma'tua sanda rokko lisu pala'na tau buda, nenne' ma'patidollo bisara rokko talutu' tarunona tau kamban. Langngan unno'ko'i te mai lolokna lamba', unnisungi te mai karopokna dai-dai. Unnonganni te mai tallang kamban sia urrerungi te mai bulo mapapa' kumua da' nara'bai talimpuru' sia da' naopoi pariama. Ba'tu to ma'parenta tungka sangammi. Pakapara'danna messiman lako angganna te mai to tang mekata'ka', tang mekabo'yo', ussea tinggi kareba kaparannuan do te kuli'na padang kalua'. Sia tontong unnambo' batan-batan luntara' makaraengna to palullungan dao mai layukna Batara. Na tontong dipobia' kalambanan, diposulo-sulo lalan. Majelis gereja pa'gantiananna sia mintu' to pesio aluk jomai simisa'-misa' kapialukan. Pakapalako angganna to sae tongkon mairi' to tu'tun ma'punti disasa'. Untongkonni allo leko'na inde lalong siosso'. Tu la dipabendan patiran sangka'na diong te tarampak banuanna situru' alukna sura' madatu. La kupamasa sambu'pa rokko te tarampak masangka' tu jona inan ba'tu lantang la tanai torro sipakatana mintu' te mai to ma'rapu. Lantang nomoro' 1, la nanai protokol to. Na lantang nomoro' 2, la nanai to ma'lambuk. Lantang nomoro' 3, la nanai to ma'randing sola to ma'marakka ba'tu to massuling. Lantang nomoro' 4 sae lako 5, la nanai ke'de' to ma'papangan, ba'tu iatu to ma'papangan la sirampun jio lantang 4 sola 5. Lantang nomoro' 6 bati' sane'gian. Lantang nomoro 7, Bati' sia Ne' Tangke. Lantang nomoro 8, la nanai sia Ne' Pakan. Lantang nomoro 9, la nanai sia Ne' Baru sola sia bapa'na Ros. Lantang nomoro 10 sae lako 13, la nanai sia bapa'na Stella. Lantang nomoro 14 sae lako 16, la nanai sia Papa Brian Anto. Lantang nomoro 17 sae lako 18, la nanai Ade. Lantang nomoro 19 sae lako 22, la nanai Tobalu. Lantang nomoro 23 sae lako 25, la nanai papa'na Petro. Lantang nomoro 26 sae lako 27, la nanai sia Ne' Sanda. Lantang nomoro 28, la nanai Bati' sia Ne' Mangiri. Lantang nomoro 29 sae lako 30, la nanai sia Ne' Limbong. Lantang nomoro 31 sae lako 34, la nanai tanda kairi tanda kanan, ba'tu dikua tangkian suru'. Malesomo lako kita sola nasang to, na iate alang ta'moro na dijelaskan belanna ko pantandomo lu sura'na. Tatiro kalena bangmi sola nasang. Randuk jo mai alang A sae lako alang G. Jo nasangmo lu sura'na. Alang A nanai keluarga, alang B keluarga pa, alang C to parengnge' sola mintu' sangayokana, la indena mangape Tambunan, alang D to ma'parenta, alang E Depas Desta, alang F keluarga siapa, alang G keluarga siapa. Oh, jadi kitamo sola nasang to, kamu anak to mate, to balu, sia siulu' to mate, ntiroi te mai to matuanta, to panno'ko ilangan te mai di luar to pira passanannina lan te tondok, to disura' jo alang keluarga. Sangkarampuan, dalam sangkarampuan na lambi antun na lako nanti. Na mangka to, belanna iate mahasiswa sae, la sae massikola. Iya. Ke kita nde mai Parena ri dapat masker te kamera. La sae massikola. Na rena duka di masker ila. La sae studi banding. La sae studi banding. Kayakna kita nde mai Toraya di sae massikola. Dengkomi mani ite mende'ki to parengnge'ki dako' na kutanai, ko la mipokadan tu tonganna umba susi, ke kita inde mangko kamato, na ko susi to tu anak Toraya na sura' ita masura', na sipaleleanni dukamo to saya internasional. Ya, jadi iamo to tu parallu diagendakan, kita wajib memberikan keterangan yang jelas dan yang sesungguhnya kepada. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa di surga, pada siang hari ini begitu nyata berkat dan cinta-Mu kepada rumpun keluarga besar di tempat ini, kepada anak cucu dan kami semua, sehingga sejak direncanakan persiapan dan hari ini, Bapa telah membukakan jalan bagi keluarga, dan di dalam kebersamaan kami, keluarga telah menyediakan bagi kami makanan dan minuman. Sebelum kami santap bersama, curahkan Roh Kudus-Mu, berkati makanan dan minuman ini. Bapa, berkatilah pula jiwa raga kami, sehingga selama kegiatan upacara ketongkonan, keluarga tidak merasakan kekurangan. Ini doa kami serta harapan yang kami datang hantar kepada-Mu melalui Tuhan kami Yesus Kristus, yang hidup dan berkuasa kini dan sepanjang masa. Amin. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Te memang kini nenek lo. Bapak Ibu, saudara-saudariku yang terkasih. Anu kaya, sisala satu, anu, dio mai uskup. Kunti. Kan dia berapa? Oh. Tabe' allo, tabe' bulan simangkabarrean kulla'. Tabe' bulan matasakka ma'dandan-dandan simanrara' ma'paran-paran. Tabe' bulan boko'ku simanrara' tingayoku angga kanan kairing. Padapa kukua tabe' lako angganna te mai to sangsiturusan makalima'na te mai to sanglengko ilalan. Unggaraga sangke'deran, untampa sangtiangkaran to mato tang mataku' ma'lembang dao salebu' tang magiang ma'koli dao awan. Umpopani-pani angin nenne' sitendeng talimpuru'. Nenne' sadio-diona mai sauntangngana lalanna anna rampo tama te tondok tu'tun tama te pangleon. Segenap masyarakat Mangnga Petambunan, Lembang Tallu Penanian, Kecamatan Sanggalangi', Kabupaten Toraja Utara, mengucapkan selamat datang bagi segenap Bapak Ibu, saudara-saudara seluruh Handai Taulan dari Universitas Negeri Makassar yang menyempatkan diri menginjakkan kaki di bumi Lakipadada di tanah Toraja pada saat ini. Kami mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahwa sebelum Bapak Ibu menginjakkan kaki di tempat ini, jauh sebelumnya dari lubuk hati Bapak Ibu sudah mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbana fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kiranya kehadiran Bapak Ibu di pelataran duka pada saat ini membawa penghiburan bagi segenap keluarga, dan kiranya kehadiran Bapak Ibu, saudara-saudara seluruh Handai Taulan juga menjadi keberkatan di dalam melaksanakan dan menunaikan tugas panggilan di keluarga besar Universitas Negeri Makassar. Belanna to sangbasse kita nene'ta sangkalapanda to dolo dipolentenan panikuan. Kumua padang di Mangkasa lili'na Torro, Pada digoa iamo pantaranakna pattala bantan allo angina panglolloanna datu muane to kulla' pirantara. Nananai rampo lembang karaeng bajo tu'tun koli-koli rara' la kipadada. Dan dari la kipadada la lahir empat keturunan yang disebut dengan Sombariagoa, Mangkau ri Bone, Matasak ri Toraja, Sombariagoa. Itulah yang selalu dikenal dan digelar bahwa tellu beccoe se'di cappa' galla' appa' pada-pada. Tiga sederajat, satu kemudian, empat setara. Payung ri Luwu, Mangkau ri Bone, Matasak ri Toraja, Sombariagoa. Di padang, di padang nanai mangka mangimpulu pampang Sultan Hasanuddin allo angina. Nananai tu nannang pembalabaran to digente' ayam jantan dari timur. Tonna la dirambu malili' padang di Mangkasa, lili'na padang di Sulawesi. Tonna la paluku tombang to ma'kuli' pute, tonna la paossa balatana to ma'mata mabusa. Nabendan pakoroko londong Sultan Hasanuddin digente' ayam jantan dari timur. Naporapa' lembangi lepongan bulan timmin minanga lambe' tana matarik allo. Pada-pada porapa' lembang padang di Mangkasa napotimmin minanga lambe' lili'na padang di Sulawesi Selatan. Dianna batu silambi'. Sadio-dio namai sauntangngana lalanmi. Milambi'i padang di Kesu' dio tondok di Beloara. Tondok tipassare gayang tiampallen do tilangi' nauduk to toyang tondok napelele to mambela. Nenne' sadio-dio namai sauntangngana lalanta milambi'i padang di Podong Ada'. Pa'palumbangan sangka' tungkasanganna ilan lili'na tallung penanian nataranak sangka' kumandean pa'gantiananna. Padang rinii pabendan pasa' bongi allo angina umpatunannang tammuan dipamalillin to kulla' pirantara. Tonna la dilutu tombang bubun dirangkang ilan dirante tengnge', tonna la diossa balatana pananda bulaan ilan dimang pata' padang. Na dipabendan pasa' bongi dao botto nasarira tonna dipatunannang tammuan dipamalillin ilan dimangayo. Na disuru' kanan kairinna pokki', na ditetangan pessara'kasan tingayo boko'na tammendelo-delo. Digente' bai membatua tena mentarongko bane'ke'na. Nenne' sadio-dio namai sauntangngana lalanta. Milambi' padang di Mangape lili'na padang di Tambunan. Padang nanai bendan pakoroko londong ne' patana allo angina. Tunannang pembalabaran datu muane to kulla' pirantara. To bendan pakoroko londong to tunannang metinti saungan, tang natangga kauranan, tang nabengan kaporasan. Nananai bendan rambu apinna inde ada'na rampe matampu' natunannangi sangka'na inde kabotoan kulla'. Langngan la dirundunan bulo inde la ditete malang. Susi te allo totemo te kulla' Tomas. Segenap keluarga, seluruh masyarakat dan handai taulan mengucapkan terima kasih yang tak terhingga atas kehadiran Bapak Ibu hadir membagi duka di pelataran duka ini. Jikalau nantinya dalam kehadiran Bapak Ibu menerima pelayanan dari keluarga, baik itu sorongan sepu' atau taduan tole', sorongan wai lassu sakke dipamatana. Pemberian sirih dan pinang bagi orang Toraja adalah sebuah penghargaan yang luar biasa bagi tamu orang Toraja, termasuk Bapak Ibu, saudara-saudara yang hadir pada saat ini. Ini penghormatan yang luar biasa yang dikenal dan diwariskan secara turun-temurun. Karena dengan pemberian pinang dan sirih sebagai tanda satu ikatan yang utuh dan tidak terpisahkan satu dengan yang lain. Begitu juga Pemberian ala kadarnya dari keluarga sebagai tanda suatu rasa solidaritas. Karena solidaritas itu adalah bagaikan intan berlian yang dipelihara secara turun-temurun, diwariskan dari nenek moyang orang Toraja, termasuk pada siang hari ini. Terima kasih, Tuhan memberkati. Inilah uniknya menjadi orang Toraja. Oleh karena adatlah kami dikenal, karena budayalah kami dihormati. Karena tanah ini adalah tanah impian dan negeri ini menyimpan berjuta harapan. Tanahnya terbentang luas, menghijau sejauh mata memandang. Gunung-gunungnya menjulang tinggi, menaburkan berjuta pesona. Adat istiadatnya dikenal sampai ke ujung bumi. Tradisi santun warisan leluhurnya dihormati sampai ke rumbai langit. Tabe' lako to parengnge', tabe' lako to ma'parenta, tabe' lako majelis gereja, sia lako kita mintu' massola nasang tu limbong lan te tarampak kamadusenan. Belanna tette'mo, na iate misorata mahasiswa, mahasiswa lan tangkarampoan, kukua ko mbai melo ke pari'pi bangpi lan inanna, na dipairu, sambil iatu tedong, tapatamami dio mai tu kinalalanna te sambe'ku. Tapatamami tu tedong dio mai o. To la napakilalona te ambe' do. Pataminasangi tu tedong. Na bisa duka pe la natiro te mai mahasiswa to, kumua ia susi pole to. Mui bitti'na, patamanasangi. Patamanasangi tedong mi dio mai o. Natiroi ambe'. Oh iyo, kurre sumanga'na tu pa'kaboro'na te mai bati'ku. Diparampo duka lako kamu tu tonnampui papia-pia. Kalini kalena, jagai tu anakmi, to bitti'na pao, jagai tu ampo, to bitti'na pa. Lai tande mangaraka te mai patuan. Ta'paraka susi kumua. Jadi, tiro meloi to mai anakmi tu bitti'na pa, mijagai meloi, pakare'nai, da'na male punala tama tarampak. Oi, ya to kamu mintu' to malala, mi manasa, oi. Patama mi tarampak. Itu tedong, la mi manasa, oi. Anda tae' mi manasa, oi. Pasikampanni dolo. Bapaki' ke rampo nasangi dio mai, na mimane di komando, kumua ko pasulemi lako pa'kandangna. Susite. Denpa tu tedong na tae' narampo dio mai, belanna mausa' ma la pagi solana ke dipomatama dio mai. Oh, indemo, indemo. Jadi lan nasangmo. Kombai di la ipadiong bang to inanna kukua kutang la natiro kasambe'ku kumua inde pattedongku. Jadi ko lan nasangmo pangarampa' ma tu dikua ulu ba'ba tu kinallo lalanna tembe'ku do. Kombai tanda sa'bimo massola nasang kumua iamo la napokinallo te ambe' do. La isorongan ko lisunna lisu pala'na, napelisunna pala'. Jadi ko dolo diala mai patassu rokko sule te tedong, dipalako lako pengantar matu, ya, majelis na passambayangki, na nangka massambayang to, na mane dipatassu te tedong rokko. Bentuk persiapan khususnya kurban kerbau yang akan diberikan kepada orang tua kita lewat upacara adat di tempat ini. Kita berdoa sesuai dengan keyakinan kita masing-masing. Marilah berdoa. Dalam nama Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa sumber kehidupan kami, yang senantiasa menyelenggarakan segala hal ikhwal kehidupan kami. Secara khusus, Bapa, sejak direncanakan proses persiapan sampai pada hari ini, begitu nyata berkat-Mu kepada kami semua, kepada anak cucu rumpun keluarga besar di tempat ini. Bapa mengasihani mereka, memberkati mereka dalam segala usaha. Secara khusus di hadapan-Mu saat ini, Bapa, hasil rezeki, hasil usaha, tanda ungkapan keluarga, ungkapan cinta kasih dari anak cucu kepada orang tua kami, Frans Lepe, yang hari ini telah kami antar ke pelataran duka ini. Semuanya ini karena bukti cinta kasih keluarga besar, anak cucu. Kami juga patut bersyukur, Bapa. Selama hidupnya orang tua kami, dia pun telah berbagi kasih, berbagi cinta, bahkan di dalam usahanya untuk mendidik anak cucunya dan sampai pada keberhasilan mereka. Dan siang hari ini, anak cucu mempersembahkan jerih payah orang tua kami, Frans Lepe, di dalam membiayai mereka selama hidupnya. Oleh karena itu kami mohon Bapa berkati segala macam bentuk persiapan keluarga. Upacara pemakaman di tempat ini Bapa jauhkan dari segala macam halangan. Panitia kerja, siapa pun yang membantu keluarga, Bapa berkati, sehingga rangkaian kegiatan di tempat ini boleh berjalan dengan baik. Pemerintah Lembang kami, para PKK dan siapa pun yang hadir di tempat ini, Bapa berkati. Ampuni segala salah dan dosa kami, Bapa. Ini doa kami, harapan kami, bahkan rasa syukur atas berkat-Mu yang kami datang persembahkan di hadapan-Mu melalui Yesus Kristus yang hidup dan berkuasa kini dan sepanjang segala masa. Amin. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Ianna puramo tu tedong dipatassu rokko to ina. Tobokomi to bai. Mikendek lan banua, nangka itu ambe' ma'tu to mate lao misumbung, mibalik ki jiong sali, mipopendudu sau'. Nah, nangka padiongi sali, mimengkalo untinggoroi to karurusan, no. Male nasang kominangan tu rapunna, pa'anakanna, anakanna. Sampai kita tuh, nak. Jadi Bapak Ibu mungkin ada yang masih yang ingin ditanyakan lebih lanjut, apa makna dan artinya tepatnya sehingga bukan hanya masalah Den pun tinde. Anu melo kita ini bertani dulu te. Apa yang mau dilakukan dulu? Ya, lebih ya.